Wari sapuna tabinabagidmk taramna ookchari loinana lawbirasi Amit Kumar huidrombagi the bus stand Wari asigi season 2 taramari suba aruiba tangka bina thajagi pendraba wahi aduda kaplamba adu tokle makha tana amukasu asumna thajana kawri kapla duna ima ayam ware ayam kiri mapan sida kamaina ithanda thamdoino thongse amuktadi hangoba aina kawri sitaradi matam sidadi bina mapi adu taithok tuna masagi khonjelda kawrakliba adu munna tari asumna sum tarambadagi bina wakhal amada laikre mahaksu mahaki macha nungsibagi mayaida thong adu hangdok ningbagi wakhal poglakne thong adu da thilladuna kabli thajana hanjin kawrakpa adu dadi bina khantaruba tawdana thong adugi manakta sangsinkre aduga lok adu paiduna tapna hangdori matamduda thong hek hangdorakpaga mapandagi kalap tawba nungsit ama sichillaktuna binagi hakchangda yairi mahakna thong adu hangdorakpa matam adudadi kanasu leiramdre matang asida wakhal lakni madudi mahakna machagi khonjel asida pangthakre haibase thong adubu amuk lonsin banangdana masa aduda nungsit aduna yeibada sor phungat kiduna mamai mamit adu mafam marang khangdaba ama on khraduna thongjin adu tapna kanthokduna imungdagi thokre Brazilal ngaihak kina thongnau adudagi tarakliba mingal adu yenglamlaba matungda phuk hawgalaklaga amuk imung asida changnaba upai thiba horakne asumna horakpa matam sidadi maning thong lomda lakle maning thong yaubaga maning thong aduda tapna changkre somdana loya sumang aduda tholaktuna mangol aduda hangduktuna leiriba thong aduda munna yengduna leiri thong hangduna leiriba aduna mahakpu kausinbagum tawbu sumali hektamak maduda sangsinduna yenglage haibu fawa khalakle maduna maram oraga mangol aduda kakatuna changkre adubu somdadi pamhaiba maning oirupna leiriba yengon sangtap macha singtu tapna yengba hori asum yenglakpa matam sida yengon aduda kundun leiriba yen sing adu mawong ama ita tadi inai khara taiba dawna tawi yengi matu mayam amasu koi chai duna tari maduda chingna hale madudi yen singasi niyom chumna leitre karino madi tawre haibase adubu yengon asigi marumda lanthoibana lumduna mahakpu yengli haibadudi mahak khangdre mathang amuk yenglakpada maningi phaidom macha na horiba khamen barma sika marak aduda hek yengsilure maduda karigumba ama leibagi pambi singadu hairi tawbud chingnare amamba marak oirabasu thoinamak karimta udana mambadi nattabanina maduda karino haibaduna tapna chingsili phaidom anigi karak churi aduda tapna changsinba hobada tunglomda lanthoiba adu makutta thangsang ma pairaduna tapna thoglai adubo masi pamhaibadi khangbanati makutta torchlight ama fawa yaudana mafam masida changlakliba pamhaiba ngaihat wakhal khallaba matungda karisu oiramloi haiduna mamai adu leithorai matamduda sahumoi karioi ama phat bahaki maningda leplamlaga mangkiba aduda swai heklawi wakhalda khangning ningsinglai madudi mamang takta mahakna tawkiba kaya adu asi yauna aki akhang phanglakle haina adubo hanba leite machadubu phangladi haiduna thawai thadokpa fawa kidaba makai mapan asidadi karisu leiraroi imungda soidana leirani haiduna maning thonglomda changnanaba sem sare mahakna bhap oikiraba asi maning lomda leiriba phau haptuna thamliba kai aduni mamba amadi imungda changningbagi apambana henkibana kai lei haibadu kawkibani asumna hangdun leiriba maning thongda changlakle
maning thong hek changbaga leidiba ka asi chakhum aduni maidi amata thandabana maram oiraga mamli tawi hek mafam adu yobaga pungchik chikpagumna khalamba adu kolik thamliba adomda khara lengba hori matam sida pamhaibadi adum irai laina khanglei madudi tamnaba soiraroi haibase adubo madubu nathok pandam amakhaki lakpani adum oinamak kolik adu angakpu phangna makhada pulap haidorakpa adu dadi kiramdaba pamhaibadu tu khyau phabu chungduna khangle adubo mahaki khongthang adudi handokte chap leptuna makhol thonglipa maikei adomda yengduna lei ngahak asum yenglabu matungda mafam adudagi leibakta sitlaga karinoma mahaki manak tamna lakpagi mong ama tori matamduda pamhaiba hena akiba amadum poglakle mi oiro lai oiro sa oiro hekta thingnarage haiduna makut masa adu sem sai tapna sum sitlaga tholakpadagi amamba marak oijarabasu thoglakliba asi mi amagi saban murti oina khara urakpadagi amukka hena seksin phirep tawduna lei kaina thangda thoglakliba adu yamna wana tholakpa amadi mawung manbadagi pamhaiba paktharap tawna mi adubu munna yengi mahaki manak heguksilakpaga mi aduna asumna hari aibu amukta kanbiyo maduda pamhaiba khangle madudi thoglakliba mi asi atai kanasu oiramdre Brazalal makhong nama adu chamas amadi phok kayana thinkibadagi I mayam thoktuna chatpa phawang amdre loinana mathabak nakal namadasu khara thinbagi mami tai khudak sida pamhibana mahakpu hugatuna imung adudagi puthoraknaba tawi adubo maning thong adu ahuba khonjal amada gam launa thingjinkre somdan loya mamang thong adudagi tapna sanglaklingai maning lomda makhol ama takibadagi manakong adu thangatuna tana changlai phaglang nakanda manakong adu thangatuna tana changlai phaglang nakanda ngaramba long amasu tap paikhatuna changlai mahakna changlakliba sisu yumyai kadani yumyai asigi hek mayai yobagadi angakku phangna akiba tamnaba haibadu haurakle mafamduda leiriba table chokri pumba khap chongba hori akoibagi phaglang adusu gro khotpugumna maikai mari makta tawri matam asida loya akoiba asida huru leiduna koyeng yengi mahaki long adu paiduna ikhang khangaudana yumyai de yandru leiriba bulb adu fat launa ngalamnaga amuk mutki matamduda loyana ubadasu phaglang da thetpu poster achouba amakakni madu mami sami oina migi masak manba amakakni loya angakpana kham thengle amuk mahakna maninglomda lakliba adu chatke tawpada hanagi adumaina mai phat khabli matam adudana thetliba lai adu mamit pangthorakpa amagumna uhore madu ubada loya poster adu tamna longja adu em tawduna lei aduga tapna amuk makhong adu thangjinba hore mathang amuksu ikan kanadana mai khablakpadadi mamit pangthokpadagu loinana maya adu sukhara uba makai hainadaba mawongda akiba minok amakhaki uhore matam sida suloya hena akiba pokladuna longja adubu langnaba hena sem saduna lei adubu handak muki mai khablakpa sidadi poster aduda yauriba musin muraba mi adu loya tamna paisilaktuna makhorida metsalai loya hausikti laimaida lukhamna yeiduna longna tare makutta paira malongja adusu makut adudagi takre gyansu mangli tawre mamit adu wari pangladuna makut aduna makokta nanjaba matamda makoktagi I chentharakpadu mahaksu khangjare longna asumna tadu leiringai amuba misak aduna mahaki mathakta tongsilaktuna mathwai lawgadabagi tawrakpa aduda loyagi makhut yet aduna nakanda tadu leiriba longja adubu kanna lamri
amuba thawai asisu loya ki ngaksam aduda kanna nambadi lepte asumna hek tawrpaga loya na wana lamliba khulai adu hek phangbaga khulai thuna amuba thawai aduda thilli adubu angakpani matang aduda tanja yamna chadana pamhiba aduna sensilakpan maram oraga amuba thawai aduna mangkhraga loyabu singkat pigi haidun tawrba pamhibagi pukchepta lung adu thenkre pamhiba maning handuna sofa amada nga thaduna tai loyasu mamit adudi masen marang ngakta ure masen marang marak aduda mahakna longna thinkiba adusu pamhibani haibadu khanglakle adum oinamak makok adu gyan phajana tadabana maram oraga masa adu hairi hairi haugalai mamit adu uirum pangladuna asumna tawduna leringai maningi chakhum adudagi brajalal-su tapna makhong seklaga changlakle matamduda mahaksu ure tawramliba kaya asi makhoi ahummak mafam asida phatraba thawai asina laknare seran turan loina uhanduna loinamak awafamda tahale mikup asimaktada nungsitsu kan sitpa horakle uwa kayagi masa marengna hai humduna tawrakpa angakpa phangna akibagi masak oikre thong naw chetna lonsillabasu gam lawba makai nomle yaliba parda kaya adusu tat tawba makai hairi marak asida gyan phajana tadriba loya machin tumlaba longzana thinduna sidobagi ngaiduna awaba khangliba pamhiba amadi masama u machin tumba kayana thinditpagi lengba otpa phajana ngamdriba barjalal ka asida mapi ira sinthaduna leiri adubo pukning phajana phatharaba pamhibana asumna hairi loya lakpa hausikti nangi nathau khaktana pumnamakse semdokpa ngamlani nang amukta gyan taraklo nang natana upai karisu leitre thawai thagadabu oirabasu thajabudi kalamasi maduna aikhoigi achumba thaudang oigani asumna hek haiba loibaga pamhoiba aroiba sor hondokre tawjaruba pawki mahina singamdana sire mahak sire khanglaba barjalal mahaki manak yauna changlakpa ngamdana thongjin mapan aduda nga thaduna kaptun leiri aduga somdana loya manakong aduda wahai sing adu tarabasu mamitti haujiksu blur chatuna phajana gyan tadri makok adusu ihai haidun leiri asumna leibadi yaroidaba oibanina brajalal mapi adu taithok jaduna thauna leina loya bu gyan tanana bhairi loya nangi thawai dugi damak aigi thawai manglabasu nang amuktadi isagi thawai do kalo nang natana husi kana su leitre aisu mafam asida asumna sirabasu kidre adubo nang na kandragadi isa adubasu patraba thawai asina hatpi khrani nang amuktadi gyan taraklo asi haiduna brajalal mafam aduda bom tadunu lektharakle I chatpa henman kibana loya masa mau tapna lengduna gyan taduna leiri akoi ba sidana kirba khonjal amada nokladuna mahaki manakong adudi yairi asumna loya sathibagi thak yauna gyan mangle adubo mamit adu jejet usinduna khangli matam sidadi mamit hek usinbaga thajagi momon tobu saktam madu urakle thajana tung handuna yengam mideng kaya adusu mathang urakle samlang marumdagi konjal thokpa makai noktuna yenglakpa thajagi misumba mideng adu urakpa matamda loya usilba mamit anidudagi pirang tapna sintharakliba pirang adugi irik amana mahaki makut aduda taba matamda loya jing haina phawulawi mahaki nungsirabi asigi saktam uraktuna nungsibagi damak lakhibane haibadu ningsinglakle tapna gyan hanjilakpa amagumna mahakna mafam masida kamdongna leiramlibano haibasu
khanglaklei aduga kamdona mahaki makut makna pamhai babu hat ki haibasi loina mak ningsinglaklei tanja asida mamit adu phat pangthorei matam sidadi loya gyan tare mahakna mamit pangthorpa matam asidadi khapli ngaliba bulb adugi mai ngalda pamhai bana sofa da ta dun leiriba amasung thongjin mapanda lektha dun leiriba berjalal busu ure loya pamhai bagi manakta chen sili adubo pamhai bagi thawai di yauramdre amuk berjalal gi manak aduda chen sillaktuna berjalal bu hugat pire aduga phaklang da nga thaduna phamhali mahakna leliba purit adu lauthokuna ani thokna segaire aduga amana asoko makhung aduda kisili aduga amana mathabak aduda kanna namsinduna thambiramle matamduda brajalaldi wa ngangba fawba ngamdaba makai i sentharaba machinbal adu nokphet tawna makhut aduna loyagi lengjomda pop thare mahaki matau adu loya khangluduna phuk haugat aduga asumna kanna lauri naril leiradi imang sida tholo aina tawba ngam kaya su yengjaho nang sidagi aigi lekai amatagi maru lanthoibadu natre haibasi khangne aduna aigi imang maksida tholo bangal sanging thongna se asumna haibaga akoibada koipai pairiba khonjel adu hena hauna nokna pairi adubo tapna amok mamang thonglom aduda mi ama chatkibagi samin phanglakpada loya prap mi aduda inai matam aduda loya su mangol hek yobaga amamba marakta mi amatung onthokuna leptuna leiramle mi adu atai kana sunati thajani madu udaloya sensinge tawi adubu tung onthokliba thaja adu manglomda tapna lesilakpadadi phibam yamna soksilaba ama oiramle madu ubamakta loya panthaba tawdana chensili adubu churi tabam hek kumtharakpadadi sapu kallaba amana loyabu laktana yana kharomda chingki mafam aduda sujinduna taban maram oraga loya adukki matik anaba faure mahakna tadun leiringai akoibet pairiba khonjal aduna asumna lauri aigi thawaibo mafam marang khangkidaba imungbo aina laman khungbada ayet papan piribana khoi mayam se aina lemna tharoi wahi singsi tana sumang machi asidagi thajana yamna wana kappa phawa ngamdama makai mamitta mapi sinthana leiriba adu yengli thaja adukki matik sokthabana hemen kibadagi mamit adu uirum tawre wa ngangba su thokidre supna khaki uirum tawrba misna ani dudagi sintharakpa pirangi iriktu khakni ahongba haibabu madu ubadaloya hena thauna laktuna tadun leirambadagi tapna hugalai mahakna sumna tawrakpada koipai pairiba thawai asidi hena noklei aduga tapna amuba mayam paisilaktuna mahaki hek mamangda akiba phanglaba lanthoiba adu onkre lanthoibagi i marik chelaba mamit aduna khan loyabu yenglei loya su mahakbu hek uba mikupta makhut aduna thingadobagi tawi adubo sakti leirba lanthoibana khulai thuna mahakbu amuk thomdoraktuna sumang mayai aduda leiriba tulasibong aduda yeisinduna tai loya adukki matik thina sokle asumna tadun leiringai lanthoibagi saktina lengba watpa phajana ngamdriba thajagi haksang adu ahangba malangda paihanduna thamle mahak hek manaktana lanthoiba paisilaktuna noklaga yengtuna asumna amuk hari haugisikti aigi khutta loina tarabanina ai pele aibu matam kaya sarga kaba ngamhandana thamkiba ado ngasidi madugi laman khumledana asi haiduna noklaga leiri matau aduda soklaba sokna loya hugalai aduga lanthoibada mamit khana yenglai adumna torokpa aduda lanthoiba loyagi manakta paitharaktuna chap lepi munna yengduna maya adu khikatuna phi kamba makhai ngangli tanja sida loya tapna asumna hari aigi phamdagi nahakna
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯉꯪꯂꯒ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯎꯠ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯎꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯎꯠꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯎꯠꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯅꯥꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥ ꯅꯥꯃꯟꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯈꯣꯡꯖꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯂꯧꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯉꯝꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯃꯩ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯅꯔꯤꯜ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯕ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯎꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯂꯩꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯥꯈꯨꯟ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯆꯩ ꯊꯥꯖ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯪꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗු ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯅꯥꯃꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯄꯣꯏ ꯊꯣꯛꯇꯕꯣꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗꯩ ꯀꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯅ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯦ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯏꯃꯨ ꯅꯥꯏꯃꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯟꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯣꯌꯥ ꯐꯥꯔꯁ ꯑꯦꯗ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯦꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯂꯥꯏꯀꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯈꯩ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ
momon tawduna loyana asumna hairi karino numitubu mai onsilaga nungsa yaina bro thajana hai nungsa yaiba nate korogi phajabase yenglambani loyana hai phajabrane asengbagi numitsibo nongmagi sintha poduna afaba paujel ga loinana taibang pumba yakai halise pukning da apenba poi asigumna aigi punsisu anobu yening ama hunbagum tawi karambu yening no thaja loyana taha hanglakliba adugi artha khangluduna nokphet tawna khumna awaba kaya tana yomlambado ngasidi loisankre lanthokre adubu machamakni khanna yokpiramba babadi chatkre pumnamak asi ngasidagidi anobu punsi ama haibado oire loya thajagi tungda sangsinduna lengjumda tapna pairuktuna lepi aduga thoglakliba korogi mangal aduda punna yengminnari aduga loyana hari ibani gina kamai tobuno thajana haujipu adu mo hangi kaigino hangdoine aidi laikhai tadripo adu aidi khangdi karigi khangda biyaro khangde me as amuk langtak na halano thajana hai langtak na hanban nati asengbagi khangdabani ado imana de sumna hairame ibema nangi apambada aikhoi karisu yelaroi adubu nangbu khoiri naukhum takiba nangi yum asengba adugi sumangdadi nangi lhongbado pangthokaningi hausikti matam su sare aduga loya hoigi mama mapada su noi babana wari sanare phajana haibani wahi singa sitabada loya nokphet tawi asumna thajasu pukning penjana loya gi manakta leiba phanglani khanbada harauri adubu loya nungsagi mangalna mahaki hakchangda yerakpa matamda tunglumda tariba mamiti mahaki mami oidre paliba mit ani adusu achamba mit oikidre musin muba mit ani oikiduna nokphet tawduna thajagi tungda leptuna leiri wari asibu loiba fawba tabi kiba mayam pumnamakpu amukka naikai khumnajaraga matang asida tension jari